Muriri giti kia ubunge gicigo bunge gia South Imenti, Doctor Shadrack Mwiti, na muriri giti kia useneta na uria ni mubunge wa South Imenti kagitene gaka ni bariungite kanisene ya Gatankene PCEA na Catholic ya Nkubu Parish kiri mambura ja Family Day, na aria bariritie mantu kathumba ja witi na mbere na kinya kwiringira ndebe. Akiaria, Shadrack naugite agokiria akari ba gicigo kiu na njira mwanya ta urimi. Ndina dream na vision ya kwona tugukiria economy ya antu ba South Imenti. Nkwona muntu wa South Imenti agwikira mbeca mukoni, nontu kiria twinakio ikwona twina mbeca. Ncoke mbuge antu betu ba Taita na Nkubu nciumitie na inku negotiate, lakini nkwenda power ya gutuma tureta university aja Kaguru, nontu iria yaria ni yaingirwe. Mimi sina maneno mingi, lakini nimesema ile dream na ile vision nilikuwa naye ya watu wa Yururu, sana sana hii barabara ya Kanyakine, Yururu kwenda mpaka Kionyo. Mambo ya coolers, kwa sababu hapa muna ng'ombe mingi sana. I'm going to do my best to make those things come a reality. Tare gwa actually location i gazetted, chief nukumenya. Na twina sub location ithatu a Yururu. Shinda iria iko, thirikari niyo itaandika chief na assistant chief.